Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Kardik lekthel pi school ahem kahenu pen ajok education Richard Tokbi aphan mesianai school ahem nang pivek tha pusi lothan bang headmaster borsing ingtipen kachuning report. Lakheng kora throk dwar bagore emisi constituency ke parlo Kardik lekthe LP school ahem kahenu pen ajok loki charli au somar atun kisung nang dokok lo pusi headmaster borsing ingtipen than pachini pong. Athe tinga bang bak pen ajok arvi janglote kili pen osomar atum aphan engine so meme titi athe hem arlo anta langbung saidi titi pen ajok osomar atum kedo ke thak akisong nang dokok titi lo puta pachini ponlo lapen han an kitum na hem sitami avelang nona mat ke aprang school a hemban alongsi tunbomlo lasi ting anta bak pen ajok arvi janglote akisong dokok titi lo puta thanponlo Lapen boundary wall sitami kavidet penajok school ahem abang ason kana hokpon dokok titilo. Lasila hui kadure kithe dung pen ajok non kedo bom BJP a sorkar atuma phanmate Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon man kedo CM Dr. Tuliram Ronghang lapet Duarbagore MSc mate education Richard Tokbi atum aphan lapen Duarbagore VDC chairman Sarkoi Rong Pharatum aphan Prabjin pen labang so school ahem aphan mesen pen kaselam ponji aphan choning riponlu. Dolamara Pendor Singh Tokbi, Karbi Anglong News. Kardom, ini prangsi dak kardik likhel pisu kulong nang itum media particular nomor Suri Kardom pajiblo si nelimen lagi Sri Borsing inti dari dak kardik likhel pisu kulong nili head teacher lo si nili kulong kiduk kisung pada problem semuka nang abang kela sok je nin to school along building ban olo arji ding hoilo potsi mane ting ban abek pin lo ting ba iet lo lapen ke ceiling abek lo lapen ke door windows amokha lo sila so posini tuma akidu ka kisum itu somartum aduk do arve janglo pulote isia sakbak arve janglo te la classroom lo langbung nang pleng set ko somar tumangke la langbung thaksi pu naru suni ta mane class ke do nang lason tanil tum chetong nang lo asi somar tum aduk do o lasi mane bikhe ke hala kg nursery tum phan sab somar phan maksi katin so me nili tum school long building arji ding lo 2016 a hosi kaso building ke kikin masi lating ban ke bagya lasi noni to school hoipen kachuni ri kan tum ke la hello ke hai Duarbaguri education Richard Tokbi ke halang ithan chuni ri do ma prapjin pen aso school repairing major repairing na pia sonte nilitum ning samloji la peso ke kisum pen jok ki pusi alang ithan chuni ri pen ka ako Karbi Anglong nong che thangklong CEM ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang itum cherapen ke prapjin pen aso school phan major repairing nang pipo pusi nilihin pen banang pivegon pusi nilihin pen alang itum phan chuni ri dun padi cream lo lepena solong school long lam chot takalilang je boundary wall ta nilitum akenan sot athema dake Golaghat district pen chete bokti ko border lo aposi hormu mukhata safety ave je utensil mukhata lapen ke ahut pen la school long door window ta kabitang de lopot hand ahut ben bang blok ponjok ti towar chelat tum hedi la ot kelang no tum mane thoi pen ke chelat tum pen ta blok ponjok bal blok ponjok la son do la pen ko office room sta menong tum thelong no dakta me nil tum ana safety abdalo mane hapini nil tum da mane pocket pen bang ke nil tum da an bang ke nil tum ta che khoros le nil tum yearly long jitu la annual grant to ke bang do la ke 10,000 vet nil school bang ke hedi mane pachuneng bang nil ke long do ti la si 10,000 pen make ke current bill ta nil tum yearly long 25 baht to 3,000 la sum ke bang do la si ala hai pen bang ta nil tum ke just do de lo la pen so long do tulang ako kitchen set chitami ave nil tum long kitchen set ave sila kitchen set kado ko bis kami na prachin pe na pipo pusi alang itu khan choni ri dun padi cream lo ake hai dak nil tum kilo puji ho dolomara mate Duarbaguri long VDC chairman la pen ke
education niya na pena ko tutulan Dr. Tuliran Hang alang litum kadok na cerap pen kaso school pan prapjin pen nang lang po bala so repairing bang people si tuning ridin pati kribo school KSA Lamding Road Hamren District Committee atumpen tong sakot pen pherang kya mai kang nipon. Nijang Karbi Anglong bothat lang so agriculture rai bi along aruni phain korai si arni ada por phai kep apor malom pherang kya mai ke phapo. Jasemet labang so mai ke phapo nang koki border area ke doatum West Karbi Anglong District Sil Lapet Stampet Haihui NAC Jenta Hill District pu Sil Lapet Stampet Haihui ke enrong ajoksi press meet phapo nang kok lopusi KSA Hamren District Committee Secretary Onward Milik ahin ben Clardak pen phan pachini pon. Lason si kedam tang penang an arni pen sitami Jerry Laskor pu arong village headman mate rong asart he abang rong along kenang sot amai meeting kedo analong lapen kisong ke pho ahut kang sai along an sitami bisar kendara huta resolutions mate chingwai chingsai along ketok ponang akenang sot along an sitami West Karbi Anglong District pu sil pidun desi Kaprek District mate Jentia Hill District sil lapen stampet si pidun rong titi pusi thekpon longlu Son si KSA Hamren District Committee pen Lason Karbi Anglong along nangke dodun kok aphisi Kaprek a District sil lapen stampet ke en ponrong titi ke chok che lapen pini pen amat ington ponang po lapen laso along Karbi Anglong along kedo ana song sitami lapen Karbi arat an sitami cherok tok pen kelangdun akenang sot pusi KSA Lamding Road Hamren District Committee atom pen pherang kya thengno rataphan pachinipon Son thak thak si rong along lamki lampong do an lapen chojor cholang ason along an sitami lokitok kenang son along an ki Kaprek District amen mati Jentia Hill District sil lapen stampet en ponrong titi pusi thekpon longlo bothat lang sopen himari bongrung Karbi Anglong News nilitum Karbi Student Association pen mati KSA pen nitum da pherang kia mai ki phanang kop alambang pen lo alam thebang lapulo kidam tanga chiklo Jirikendeng nainam rain constituency along isi jirila score mate rong mechoku jirikendeng a town pen hilo elo ladak arong asar bang village headman mate rong asar bang dak kitok lo pen lo ipil kitok do rong along bi bo phat lo pen ke hansu kiri lo pen bang apai du dong le jong si komande mana bi chikok ke thak chikok ke pen itum thek long lok lo ten itum kopi mo ke wi itum lagi dai nang itum long situ palam alu kitok si English pen tolo. Kasi alang itum da signature mari dat pen alang itum silstambang thenglo silstam along abang ke West Giant Hill District kasi da silstam long itum take one lo. Kasi itum bang condemn lo la pen rongasa hanstabil itum pulo. Ati jirikending jirila score la ke town dung het se puri. La ke West Karbi Anglong District jurisdiction se kapuri la ke West Giant Hills kali. All that Jirikending pan ucap kali entire Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong answer itum lagi si sensitive o athi itum jurisdiction West Karbi Anglong jurisdiction chinilor silatum West Giant Hill District asil stam sikethe labang ini tum kradum thekhe lase aphe alang li bang di social media Facebook along tapos la post that pen la gambura bang ke isi an apologize letter mane kedia chuangan lo TikTok thulo Mesen lo sita me da alang itum sil stam use tham ari tham si use ko people lo te alang itum sil stam ma ke alang itum lo ave West End Hill District a sil stam si use dun kasi yong si itum da Karbi Anglong long si dura pet ya da pet dari community conflict phane ni ke kadi sabe jurisdiction alam de ko pase da Karbi Anglong jurisdiction puri anu kan ke Karbi Anglong sil stam ben official ka malo an me use not te lale ke people non ma basi ni tum Karbi Student Association pen ba ke itum juning relo ladat la kele aku isi du thulang la so alam ki ni tum theklong dat pen non aku puthor ba ke kidam tang 2015 mate kan suri hinira krep ko kan inut gangaram rau pu inut nepali muni do nilida long lelam kita ni nan ko long lelam ta atheda itum Karbi Anglong ga sikshidol area badu ta chinilo mala bang so nepali bang long le mate nong khat mate land revenue system chumang long claim dun senin kan tham kyap an pleng tang lo ma se alang bang ke pata selam chong hudet se bika kyap pata selam chong hudet se alang bang ke long le bang ke chumang an se yor der hala so long le ke jor ke la ni ben ama se complain nang le tum Karbi Student Association pan
complain nang les ni tum tarik kra chok share ni bang itu inside dun pen la bang suni pali bang illegally mete aron rep nang le pata selam dak aku tak sini tum bang inside dun la dak pen la dak ni tum bang hang lo nang li long le kinam ya right do ma siksidul area long nang li general man ni atheni tum tan mi thang constitution do pola nang thak khadat la chot tagali alang li bang agreement si tonglo mete nang li nongkhat mete land ni chuklam dun job se nang li long li kopi pasi pata selam chong hudat nang li chuklam dun bek amali galong pata selam chong hudat se kopi aja ini se nang li lasan klam lo benda tumpu lo tata nang si thak khadat lo nili laso a hempu long nili nam dun lo thar ke nam agreement nang bithak tanam bitek the ama se alang li jin tu pata selam chong hudat alang li chuklam dun chot amali galong pen pata selam chong hudat pen $60 ron kat kan lo nili $60 bang tang henten bu phan le bu gali stamle long le ke yor chong hunang le pata selam chong hunang le ta ke Karbi Anglong district area la pen di mahasal ke ata bikai sigale bika kep pata selam chong husi bang pre se yor chong hudat la se hala ki jor ke cuma ngan se yor lag ni hadak ta agreement doma agreement ang pilo la hen lo agreement ta agreement along bang ke alang le tumda signature hai kori lo la pen seal stamp thing lo Mojam along, mojam ke jirgin pen kilometer nerkiat lo nesi do border ta puri re mojam ke Karbi Anglong district West Karbi Anglong district nai nam re lo silo se puri adak sil stam along ta West Giant Hill district ko la silason alang itu official betul la Karbi Anglong along gitu cuma along an West Karbi Anglong district jurisdiction long gitu an cuma Karbi Anglong nai puri dun an ke la West Giant Hill district lo ma ata jaju membe itu la konflik mate cipohong nang pan lagi pun ada sambil lagi sensitive issue masih non ben se cilang dunai lagi ni tum Karbi lu cari asong dak tu kali Karbi Anglong arata dai do border cingrum mamai pun non kaprik khai pan iklam asong ya pitu man sambil lagi pun jarai do ati kopi porlo pulutante latum ban ke non kujak official kamalong rongalong pina agreement tu mela tum West Hill district a system sigi use apen kopi lagi sing sai long latum na son sigi use senon long lekin nam Chong hua long agreement anta West Giant Hill district system sing use la sini tum Karbi lo charle song ben bang la son bang iklan kada nai la ben ke celang nun pen na Karbi Anglong mate Karbi KSA Karbi Student Association dat pukali la ke amring border punon hamran la pen all Karbi Anglong border punon kapri ka border long atu ke do tum sabe celang nun nahi non ben lei tum la pu ani pathi putang te mo phege plan su se community class bang wang jo yema konflik bang wang jo yema sini di mata asi ko pe posi press meet hang ko ma belum te lage ni ka pachini athe chukidam pan si hat pulo bang apologize letarang pilo apen ko non ta claim tu phila son asi ko sono lage ala itu system bang mari po ang itu mala West Hill district which chitok po sorry epiletarang pipo aku claim tu dia betul lage ko pilo Sinit mata bangke that cerai komni jani bote dum jurisdiction do since 1951 ben itu council after recreation of autonomous district council la council itum do that ben itum land right ben kapre itum long do asela so thing bote itum West Karbi Anglong district nainam rek la hai nun la hai as kapuria ro mujem madan la hai anta ke Karbi Anglong district West Karbi Anglong district area sipuri sinit tum ben bangke shooting rilo la kasi lapen kapre kasai kuntan itu Karbi Anglong dori pun itu bupe seme dora perna peaceful ben dona Karbi Anglong kopi ma ronatan ke follow du nampo noni litumle kapre ka district long dodam te hala kapre ka state long dodam te hala so state long kopi si constitution ka relate ma hala itu follow du nani asine tumban ke oppose lo lapen condemn lo lasan ban ke non ban ke tum chirok tok se du nani border issue chota kali la ban ke non ke dak Franke border long ke nonta examjin pen do fek thalang ste ben no ban ke ro along anta lakum ke West Giant Hill district sina chit tawan dal lo asla se bang pheri me yi mu khang bang ke si li chuning rieng tung bang ke Karbi Anglong long ke thei ke ding lapen kapre ro asa pen ching lo lapen border committee tum ben ching lo lapen Karbi lo charlie asong pen sabi tum ke kita chirok tok se dun bom ye sino li tum sta me la puisi la hai issue lang bang ke nang initiative nang idun po pasini dia media thing no penang chuning ri dun
Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee atum pen chepater pipon siar ni sia pharman langbung ding pi habar along aki joy pen se kelang pon ajai me kibipon. Jaffa Karbi Anglong District Committee atum ahin pen kedamtang arni Joint Director along damsi Hospital pen kaheloving ahabar along ake joy pen se kelang pon je aputhak chingki chethan damsi laso ateng pen kedamtang arni kaprek ahabar along sitame Jaffa Karbi Anglong District Committee atum ahin pen chepater pipon si ake joy pen se kelang avar sai rat atum aphan panong pipon si ake joy pen kesu langpon longlu. Lason si arwaji clonifying korai si arnile thot sitame lakhain koi singhason constituency ge parlo langbung ding pi ahabar along langbung ding pi English ME school along habar aratatum aphan ake joy pen kesu langpon lu. Lason si iriye keng kisu iphue pok kisu eno kang thong soar luatum osomar kachopat hiatum aphan lapen eso kisu cancer akiso lapen government ahin pen kiduk det arat atum aphan hospital along ake joy pen kisu kachelang ponlong je aphan Ayushman Bharat akart sitame ake joy pen si semar piponlu bangso ake joy pen kisu kelang pon along doctors do anatum sitame amithang mithang asai cheklem pon si kadukawe bang pharohini sose arat atum aphan doctors atum ahin pen ake joy pen kisu langpon Bangso free medical health camp ke padopon along jasemet specialist doctor satum kachetong donatum amen lake Dr. BS Togbi, Dr. SK Das, Dr. Dengthong Teron, Dr. Mindar Teron, Dr. Nipon Inghi lapen Manja Block Primary Health Center staff atum lapen langbung ding pi sub center lapen asa do anatum chetong don si mesen pen langbung ding pi habar arat atum aphan ake joy pen kesu langpon longlu. Langbung ding pi ahabar along bangso free medical health camp ki bipon thek ajok langbung ding pi ahabar arat atum pen Jaffa Karbi Anglong District Committee atum aphan ningkang sampen akeru pipajer pon free medical health camp ke padopon along National Health Mission lapen Health and Family Welfare Department Karbi Anglong Autonomous Council lapen Jaffa Karbi Anglong District Committee atum kacherap kacheto pen ake joy pen kiso kelang pon mission pen pachun pon thek ajok Jaffa Karbi Anglong District Committee along abidi sarkiri ronghang ahin pen kachoro pipajer ponlu lapen Jaffa Karbi Anglong District Committee along amephu sampri be ahin pen langbung ding pi ahabar aradatum kacheto don pen ake joy pen se kelang pon along keso kachepak dun thek ajok habar arat aphan meipu sampri be ahin pen kachoro pipajer ponsi kewang jelang arni sitame kaprek habar along lapuson asai kedeng pon along habar arat atum methanga ok apran ke misen je aphan nanglitum ahem thekup along ake joy pen kisu kelang pon along nelitum dowai heihui lapen kisu kachelang dun je aphan choning report LP school along Jaffa pen organize health camp along pini nilita nang chetong lo nili Dr. Ranjit Timung child specialist lasi non basically pini ke maximum school student atum sige bang lasi adung arai ke do tumta kachere megi aphan non ephong awareness hai hisab sini linang than po non ke kaphang ok porlo pot ke sota aja doi basically diarrhea non ke angko dengue season bang lo lasi adho ko tum ke penanga tum ke hem si treatment asapso pine e aphusu hile tu jat pen po hospital pon pede teti lasi usomara tumaki so bage hospital pon da prangsi me athimene aphu ke so kopi po se aphu ke so malahai lang nang itu non ke Karbi Anglong ke malaria ke jumchet lo malaria ka velo sita non akimia ki so sibang bom lo dengue ke so age diarrhea polonte jong se apoket dam aningewang pu dam thor delonte pressure da belete mohadak hospital ke le an ke led delonte kapare ngita sungku angko even dengue ta non ke season nangale lo mati becenge lasi halasuta hospital ke dam ke ledlo pulonde lata ka siksa katora do kokta hai age nora bhoy bage awareness ai sab rata tum phani li pachini tum ke itum dengue outbreak hut dipu area nilia mata durlo as a child specialist kalista like general duties in tum pulo mane source reduction mane chitim kapati yadhi medi lahai itum non mang kewarna po mane langbung tapalong to kopina tire mane hem tire do lahai bang itum langbung bi beret ning ate hadak langbung dolo plante chitim pati po larva do po ko chitim reng tu po hala sa chitim seng ke hem dungarai pine ako munit man check thulu po inut phan check lo plante hala dakta angko dengue do thuka po lason si spread bom po lasi non rada tuman ka pachini tum ke dengue season nang lo kachire mek age big especially osomara tum bhan ke aphu ke solo pulante ar nisi nini hon ne tum hospital ke damia phasini di milhin menjuni ro lapen non Jaffa pen along kaprek organize lang pu hala dak seta mate nilinang dun dedet
pusita ba kaprek atuma doktor doi hala tumda la son si awareness na litum hanang pipo la si kaciri megi aphan especially kang sampen de la ka phang okapor ge keso kiuni tum doji kapasi singjam pen lok ba pokoso pine la pen danglok hadi la si awareness kacerok tok pen hospital kidamia phansine anu tina phata chuning rilo